My people o, Yul father Pete Edochie don tell Yul Edochie say im hand no dey for this matter again. My people o, as May Edochie family, they don send straight strong warning to Yul Edochie. Say all this nonsense wey e be say e dey do so, say dem dey watch am o. Say dem dey watch am. Say make nothing happen to their daughter. Say make nothing happen to their daughter. Say dem dey watch am. Say, I think you see this zuzu and zuzubility wey be say im dey do for social media. Say all eyes on him. My people o, una know say the matter between Yul Edochie and Judy and May Edochie, the matter still dey court. Yul Edochie now dey complain say after he don beg him papa, say make him papa help am beg May. My people o, from wetin we dey see now for this beg wey e be say Yul dey even dey beg, na make e for no lose the mansion. According to report, dem say Yul Edochie 10% dey for the mansion. If Yul Edochie 10% dey for the mansion, 90% na May Edochie. So wetin be im own inside? After all, na im dey say he wan go marry another woman after two of them don build together. E possible? E no possible. Now, the family of Yul Edochie, dem know say na May Edochie be say that house dem build am. Na, in fact, according to Pete Edochie, he even talk am, he say 90% of, in fact, he say the success of that marriage, the success of that family, that progress wey be say dem make, na Yul Edochie, na May Edochie na im bring am. Now, according to report wey we dey hear, we dey hear say Yul Edochie dey cry out say, ah, say as im dey so, nothing is moving, nothing is working for him. He put hand for here, no way. He put hand for here, no way. He put hand for here, kitikiti, kpokpo, everywhere lock. He and Judy Austin, dem don start isi mmiri. Isi mmiri no dey gree dey do isi mmiri. Isi mmiri no dey, nobody even ask dem wetin dem carry. All the property wey he advertise, nobody don buy one, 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 one. He don go for Tinubu this thing, go support Tinubu. Tinubu no even do like say he see am. He say the only thing wey be say he work for, say May go come think say he go sign divorce paper so that he go carry everything go. Say e no go possible. Now, Judy Austin, even the family of Yul Edochie, dem know say the place wey be say Judy Austin carry Yul Edochie enter, no be small place. Because no be korokoro eye na im dem dey take dey kolobi person husband. You must get mind, you must get liver, and you must don chop winch before you go get that liver say you want to collect person husband. Now, this vacation wey e be say May Edochie go, Yul Edochie when he come dey brag say who go marry Yul, who go marry May Edochie, him be replace, him wey be Yul Edochie na irreplaceable, nobody go fit replace am. Say where May wan see man. Now I come dey wonder say, ah, make una help me look at this whole thing o. If somebody like Judy Austin, wey e be say e marry Chike, born for Chike, come enter Obasi, finish with Obasi, that is third hand, no be even second hand, third hand. Then you wey be say you be Yul Edochie, first class man like you come go end up becoming third man, third hand man. Two of una come be gbanjo gbanjo. Na come our first class Queen May, that is queening. Na im no go see chakabula man wey be say e go adore am. Yul, you play too much. Yul dey play. Yul dey play. Because na dream you dey. Because e go do you vam n'anya. E go do you vam. I'm telling you. E go do am vam like this. E go surprise. E go say, "Sure." Ha. My people o, so According to report, wetin we dey hear now, we hear say Yul Edochie family, dem don even tire for this whole thing. Somebody like Yul papa, Yul papa say him no go fit do child this thing. Him know how him suffer, how May Edochie family dem welcome am wey be say he wan go marry their daughter. And when he dey go marry, when he dey follow Yul Edochie to go pay May bride price, he no tell dem say na this kind thing he go see. Say make Yul Edochie kpachapukwara anya ya o, make him mind the business, make he no involve am for this kind of thing, because this thing when he be say entangle himself so, na him know, my people. This whole matter wey we dey look like play, like play. If una look at Yul Edochie, I need to look for him old picture and him present picture. Una go see say na two different human being o. Na two different human being. Make you know say woman wey be say you marry for this life, you see woman wey be say you marry, e go determine how far you go go. E go determine a lot of things for your life. Una see say since when e be say Yul Edochie marry Judy Austin, na so so e be like people wey dey fight war. Na so so battle, na so so war, na so so war. They go come inside car, carry camera, eh? Carry camera, come inside car, begin dey pray. E say, "Mele, you go dey go, dey come." E say, "Mele, see, Bible talk am for 1 Peter. E say, if your wife no happy with you, God no go answer your prayer." So all those prayer wey be say Judy Austin dey pray for Yul Edochie, e no pass ceiling. E no pass ceiling. Na the truth be that. See the way now Yul life come be. Now Yul say e no go. Yul don rope himself. He don rope himself. That divorce paper, he must sign am. Because somebody like May Edochie, if una look at her, una see say e don move on. She has moved on. She has moved on. She don even forget who dem dey call Yul. She just dey do her thing, dey enjoy herself. Travel go Spain, go enjoy herself. Last year go UK, just dey flex. Meanwhile, Yul Edochie and Judy Austin, those ones, no be small sleepless nights wey be say dem dey get o. Since when e be say May Edochie dey come out like this, that is, see the levels wey be say May Edochie give them. See levels now, my people. Una no see levels. Oh, the queen is queening, is queening well. So my people, oh, the koko of this video now be say, Yul papa don warn Yul o, say all this one, Yul no be serious human being. Say make Yul no involve am. Say Yul disgrace am, Yul give am big time disgrace, drag him name, public disgrace. So Yul is on his own. When Yul ready, see as him dey see Yul now, Yul never repent. When Yul repent, him go know. Na wetin he talk be that. He say when Yul repent, him go know. Say for this one, Yul has not repented. For this reason, make he dey him dey. All right, my people, this na Naija Celebrity Gist TV. Subscribe to our channel, share this video. Una have a nice day. Bye.